Kardom ili running tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta Krishna Sharma pu abang phu inut Elvinson ronghang aphan dakki ok jori pu pen ke ther tekang alamki ke klang West Karbi Anglong hamren rong sopi along RG ding klui pen inut broiler avo ok ke jorwer abang phu Elvinson ronghang aphan inut BJP rachari asong along klembang phu Krishna Sharma abang dakki ok jori pu pen ke ther tekang alamki ke klang Bangso putha kopi koson penoni alang li phan lapuson ke ther tekang long lok ke Laki manghu meme alamlu. Athe alang liya phan town committee penta thangnat ake chokche theklong lesi piniar niam talapuson si chojor bompen ahem ari chelang ibom lopusi ke phovek abang phu pen chethanpon. Tangte kopia pot si alang liphan Krishna Sharma abang lapuson ke therte kang long loklo. Tangte ke phovek abang phu Elvinson ronghang pen klardak pen ka chethanpon alang thile arjuponik sine. Hapu bang dori bu ma. Hapu dori bu bang de. Hapu si dori bu. Nilimen ke Elvinson ronghang. Kopia putha kopia posinali phan dak dolong le punang tulong ko Athi ladak duri polam mangke jesimet ke la tuar ke bang ahin pen hajo la bridge dak bonai pulo mani bang ke ladak dolong monai ajagar hoi mati di amasi anu tin dan inuet velo dak dokane chi free bang ta dolo amasi la hempini chi free lo jat lo amasi halapua anung bang asap so la okotibul biwong aphanan okotibul biwong aphanan hapu dolong imbon busi mane hala dakan tibul biam kokpo pial he kasapha kaddu ka veke hapuling langroi te bokhet amat si hala dak si yot po pialo amar ajhak no hala dak BJP long claim do na bang putum ta ajhak tum dang pulo ladak tami bono na ko pusinang pulo he amat si la methang kar beyan tum bang ke la pulo losonang pulo la bangani samolo amat si kisung pot sonai puthek bai ni lang tomantani choro le he si tami inut hala Krishna Sharma po bang pen dak bayar gari po kok pen fan direct banglo la itu la arpong kapar pong nang ma piale he o ni pialo amasi yate thakibo na pai ko mai po lan chot alamang ke amani ta thaka thane amat hobo pusini thakdo yatani ning ke kang pen ma he hobo pusini ta thakdo man tu nai po ama atumi dik malom lo nali la so putha kopi por aprang pen kopi ni apheno ke chalong la posan ni ke badu penta chebhong cheurita lasona bang putali ni methang chepa khosto lo ni methang choklem lo jolo ni methang dam lo jarakam klem do dam alingan ta ni methang klem wet do wet dam wet ni ke badu penta chebhong cheuri ke lason ta we ni ning ta hang he la pen isi mang hu me ala mang ke ning duk ala mang ke la pulo je karbi local chairman punon dak komisioner lahai atum punon lahai tumenta cingki phone jat phone lahai tumta jata nang pupe akola dak BJP ke claim dun abang pu bokars lahai tum si bang dak tami ke nona ku pu setle ku sonchi alang le ni phan bang pela dak duri jari pu bang ke le ta mang hu duglo la si ku pia thi pon si lagle lam sampen ke cheng pen nang pu son te thang the mane dung tung ong adim tam mane du de ji non ke lam kang tang pen nang pu posini tan ning duglo sa bang ke la si ke thi ding hon ta la sono bang ke ni hin pen bang ke chokchi ma pusi jong daming tung kan kono nai dak ni daga bang ke aprang ke ni miu skolarot sido hadak ningkan isi hini bagolo aprang hadak beres budo beres aduk kan haladak beres dukan den joy noklo mani haladak aprang pu kharsu along sido amar hadak dukan mecho det ni choy piri mecho pon er khadu ka mat wasot bang ke risu marlang he madak adim khai no bon po mani ha boyar alu ta dolang da ha boyar alu do pensi ladak dolong akung ni bang lo dak amalik ben cingki pami cethan pami si mane ni dak bang lo pining pen pen ingkan troksi bag do pohani ri somar ku pen si asa kamang choklem mi lo badu pen ta chibhong churi be aku customer tum puno aning taneng sampik pek la pen bang ajat tum pusta cingki mi sen sen tum do police pen kedang lok EDC puno ya puno na anta mi sen sen hai tum ta phone puno ya puno cingki cethan tame pek Habar ke hat ke parlo dolamara along APHLC Central Committee pen kahumri dam
Lakhain Kora Trok Dwarbagore Misi constituency ke parlo Dolamara along APHLC Central Committee Kongchunbang Sarkiri Rongphar Kahumri Dam Bangso Kahumri Dam nang kok alam theke non pen ke polling center longkre heni ke habar ke hat parlo pontanglo lasi pini APHLC Central Committee Kongchunbang Sarkiri Rongphar pen Kahumri Dam ajai megdeng ponlo Lapen Bangso along APS tinta chetong dunlo Lapen Dwarbagore APHLC me Mondor Singh ingti tame chetong dunlo Bangso ahut pherangke amai setame ingnipo Kajironga pen risaningti Karbi Anglong News to prangsi ini nili tumda ke bang ko thel halo athe non delimitation ateng polotang te Dwarbagori constituency gelake MLA election bangka chitim bangke PS krepli bangke lake haurghat LC losi lutchoklo lapen ke PS sir ke bangke bokajan LC olosi dokolo kasi ladak haurghat LC ben pini da kewang along si nili APHLC Central Committee hoi benang duno lapen dak Dwarbagori APHLC Constituency Committee ke ja President ke hai pu Mondol Singh ti lapen pu Secretary ke hai dolo Robin ti kali Rongpi Robinson Rongpi lapen dak ke ja PS Kripli ke ja tum lapen dak APHLC long kachipadu ke bang pu kado itu man sedemera itu cito na cito no lasi pini dak ke bang ko ti bang la hello none prang ke bang jela ili tum Dwarbagori constituency arlo ili tum lan so se APHLC ke bang tangja phan ili tum kam claim pon pon apen kedam tang parliamentary election hot MP election hot bang ke ili tum dak 6000 so se vote long pen suri proxy le kaya na vote long pen ili tum APHLC tum che pai pon no lapen ke kedam tang election lang dam lo pulu tang te Dwarbagori ke BJP kang tang nai dim lo seta non ili tum dak constituency committee atum pen chenglok dak ili tum APHLC leader tuman alang itum kachipet dug athe arong damsi adon damsi ili tum la so seminar ki bi 6 schedule awareness program ki bi pen chenglok mass joining program ki bi athe bangke non parliamentary election hot bang ili tum athe ki melong pamelo lapen BJP long suri ke thomne dolang lapen congress along harokre prone ba suri sine dolang lasi hala national party long ki do choma tum hanan sitame ili tum ko son si APHLC long wan pen APHLC ka pang tang pen Dwarbagori constituency non suri troxy long chota kali non e prangki bang jilang MLA election ponon apen ke council election MEC election ponon itum suri cap so se vote ka palongi phane tum chingwai ponon apen kam ta meklem pon polalo apen Dwarbagori constituency along ke jatum hanan ta me akiro pilo alang itum ka chipe duk pena pot alang itum claim klepin kali alang itum ke claim chipe duk pena posil ana thegi melong lo apen alang itum phan dagara tuma ningke the pena joksi apen rada tum sita me ahok alam ka chini pena jok itu masar jai ka thara lang li 6 schedule alam ke than apen constitution alam ke than ka dog ve alam CRPC ARPC pen chenlo len lo ka dog ve alam ke than pen si pini rada tum chini lo apen APHLC no manglo apen non e prang ke bang jilangan sita me nili dak Dwarbagori arat phan ka chuning ri la hello non APHLC lo nali tum nang ke cherap do no ponan mana kiro pilo la pen ke nali tum a phi chiroi nang ne lo athe non e prang ke bang jilangana bang ke ili tum APHLC lan so se ka pang tang pen Dwarbagori constituency tame ili tum APHLC ka pahai pen ili tum dak national party congress apen BJP atum ningkan krep hoso se ningkan ko so se chari alo thang development ave pini arni Dwarbagori constituency arlo development punan tum langji polotang te towar development langi polotang te nale tum la borjuri pen dola marawang pet lata kemi o towar kali ke the o towar kali black topping towar kala analo nale tum dai thorna thu damon dai hori damon romongha damon nale tum Gariana ponu nal nang keng men se dam nai lapen local yam do lada MEC do lada ake hai Richard tok bi alang li methang mara ji chini lokan dai kon development ma ka hema theng no ma si lek book lek side lo tang te Dwarbagori ara ratum pinier ni chini pamelo BJP rapen congress atum alang li tum han ka panung pamelo Dwarbagori constituency hello constituency ko ratrokam mong pen development ka nai rong lo lata national party ki rule hut national party ke ja hut lasi la bangso BJP non ke do bom party phana bangke non e prangke bang jilang MLA ponon MEC election hot ponon rada tumbang paparem det nangji la pen non la BJP phan vote ki pi bom atum akorte ingjera tum don ra patum siktame nali tum mathapa me pen non e prangke bang jilang bangke daga bangke regional party APHLC phansi litum pahai nang po la pen APHLC yong si ilitum jakong ke bang lo polotang te pini dak Dwarbagori arar phani le ke puang tung la halo dak 6 schedule ha war bina posi paragraph 20 teng pen dak tribal area bono bina posi first and foremost number 1 bang ke tum ke tribal fansi aja to lang paprang po
towar punon melang punon kenangjia sondoan punon sakuri pen cenglok ang tonon development sedame dak ke tribal area 100% dak ke tribal hanse tumke lang paprang punon ke la sinile tumke high command konane delhi damna lang konane guwahati damna lang cheptong chonghu damna lang palama belo high command matai tum dak central committee amalo posi nili tum masila dak decision po la soteng mesi dak development man pola hello la pen none prang bang jilangan sedame ni tum APHLC pen itu kapre ka program dak deng ujilang dak seminar pen cenglok dak mass joining pen cenglok ilit ma kapre ka program deng ujilang duar bagori long lasi nangli tum duar bagori arat tum stame ning bibe pin pen nangli tum ning thirty pen do timon nil tum nang cerap nang citu dunon la pen nali tum nang cerap nang citu dun athe la pen nali tum nang cerap nang citu dun pen ka cipe duk pen alle bangke mu APHLC yong si ilit tum jakong mang lo polo tangte hai lo polo tangte nangli tum ma phan ke nili tum nang teng ne pon pelo la hello Elvin Teron na leadership ke thaglong prong lo gente ke dam tang non BJP long do ko kalilo la so prang pen stame alang li han ke rata tum ke already rejected jong se alang li phan jong se ka supporter at polo tang te hal alang li election ki thordun pen se alang li phan ke mune tum alang phan pahai de ji polo non ta BJP atum ke alang li phan ke risi mason se ka use cho abinonget ke alang li phan lam pani je po alle bange BJP tum si longi ako jong si BJP tum ta lan sa da ningke dogorat Elvin Teron han polo tang de ticket pitan ta to dom do polo tang te tiket pitanu BJP amen pen tapi ai mandela tum la pen Elvin Teron alang li lam kaninje son penangan do ke damtang seminar ahun nil tum ke Delhi si do posini tum ke son bange social media men si thaglong cholo alang li kaninje la hello 6 schedule long live kaninje tumana bangke la ke che ejeno pugadi tang ten ni pukang tung la hello alang li MEC election ke damtang ki thurdun tan alang li ke 6 schedule habara lo si election ki thurdun no kente thurthere no la pen autonomous state alang li kaninje dei article 244A long langdam lo polo tang te article 244A hemprek hedi autonomous state kimji polo tang te paragraph 20 6 schedule teng men si kimunji bhadak clearly tok dak do Indian constitution tum langon article 244A ke paragraph 20 teng men si kimji mane 6 schedule ang deng ping ko teng men si kimji jong si paragraph 20 teng ben si kim kedat polo tang te hala so article 244A autonomous state ke la general state lo seda non bangke 6 schedule ang deng ping ko men si kimji that means pilo 6 schedule paragraph 20 long ke lake tribal area po matidi lake inglong so state lo tribal state lo la hello alang li pung tung la si alang li ki puang tung la hello 6 schedule lo bang ke alang li ke chodor de lo 6 schedule bang nang ne lo 6 schedule ke lake inglong so phan thanga lebe po salang li ki puang tung abino ke la si la son bolo tang te hedi non BJP atum tame MSC election no bang ke election thurthe da nang pu people polo tang te da ke 6 schedule habar binak posi la council election non EM ke man tum punon CM ke man atum punon tame 6 schedule amendment si CM da manu 6 schedule amendment si EM da manu 6 schedule amendment si MEC talang tum nang manu kente akaprek general district nang tum lang tha Assam bena bahere nang tum Nogong punon Kamrup punon Tezpur golakhan lang tha MEC election ave council election ave people of lotang hala ke general district bena 6 schedule district leader po la sialang li penan ke than tap do la penasona thak sialang li kaninge thap do lang ja partially excluded area po rara phandai kapa confuse phan partially excluded area la pen excluded area alang li kaninje dolo da la sini le clarification piang tung ala ke hai Elvin Teron phan hello alang li ninje lo partially excluded area Karbi atum han British atum ki pi de kang ke jong de kang theke la lo hala sur Karbi atum BA ke pass bahini ke thom doko posi thek muchor posi partially excluded area Mikir Hills aphan ke la pen NC la phan ke parlu pondel humati di la pen ke excluded area ke Mizu naga tum hala tunge lu pik pik posi la tumake excluded area pola tumake bipon ko tu seta lake non obi gimi tum ke lake chini pe me lake Elvin Teron ke ko pacho bai la pen lake kitab long ta lason ke tokte nili tum kitab ka porhi long la pen tum ka chini teng bolo tang te partially excluded area Karbi Anglong han ke hok British ke hok atheke la hello je nangli tum methang are chodo aro natang do posi nangli tum methang aro natang Karbi atum ajutang di servan kep do ajat do kleng dun kleng sarpo rechu do aposi nang tum aro nateng pen nang tum cheklemon tum na interfere dun delu muthe achitim ajha karon bangke nili tum British hoi penang langpu je example komane adet penyu sinal tum Karbi adet nang tengkheng lo bolo tang te nang tum army do det bolo tang te halo sor ke ni tum nang rab dun pu la halo la sa achitim ke ni tum hanja kong nang pilo achitim ke British atum si nang lana ponoi tum la si partially excluded area pu excluded area miju tum la pe naga tum ke hala tum ke totally amasela tum ke miju naga tum han bangke British tum ke nang tum nang ning ke hanga tengle klemon nang ning ke hanga tengle nang tum chari chalomot totally independent freedom pida la si excluded area la pen partially excluded area pugala hello
la si alang li seminar long ke than ke la hello hal seminar long ke do tum han tame brand wash lo la pen Karbi Anglong arat han kapamang hu la pen kapal lua kam salang ni kan kami claim lagi la si alang li sonak thak livelihood leader ke ili tum long ke nang ne la pen ke Elvin Teron ason sona leader ke o BJP atum receive son use not la penal itum tiket pi pino setai itum APHL sibit nang kala rejected la pen kalang li kipitang alam thian tami itum condemn lo la pen kala ke kapa coba ilam saide Samilang so block ke parlo langhin VDC chairman arpu kimi ke bat ajai me lapen karchwamai ke pamanpon langhin constituency arlo jakhong pun phai khre ke thom arni VDC chairman arpu kimi ke bak amai ke pamanpon ke damtang arni pen ke langhin constituency arlo along VDC chairman anghoi ber sing timung pensi khipon bomlo non puthot bangso alar akimi abang pho aphan ingwai ponsi akimi arpu kiron tokbi aphansi arpu kimi pekponlo Labang Swakimi VDC Chairman Arpu Kimi kedeng pon ke tim Karbi Anglong atum kapin khat ateng pensi Arpu Kimi dengpon lo pusi mayalong ningjepon Lapen Akimi VDC Chairman Kiron Tok Bipen kaningjepon ke Nili Labang So VDC Chairman Akimi kedeng pon ke Arniwang kai ke amata methanga sai cheklem pemiji Lapen Nili phan ajo phirlo le rada tum berta nangpali sita Nili ahok pet alam thandunji pusi karcho amayalong ningjepon Labang sokar chua mai long langhin constituency em Billy Mohan Khaglari sitami chetong don pen mesen pensi bidi ke me sitami thanmung tekang si mesen pensi bangso amai pachun ponlu phuloni pen oroning tika thar Karbi Anglong news Apang si ni litum Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN sir Dr. Kulam Nohang sir alang ni family ni aklong ten chulo tapen ke litum dak lang hinai Honorable Billy Mohan Khaglari sir alang ni pan chulo alang litum bahini kaching wai pen ada ni pan labang suar pune bi kono opportunity urban thurang itu suri suri aklo pajo alang litum bahini kaching wai pen ni pan suar pune bi de Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN alang ni kaching thur na kapa prang pon nji pan lasi jai pong tapen lang hinar lu itu an akar biarong penceng lok kona namba kaching thur the an area jai pong penceng lok salawar penceng lok tapen ho sami lang so lang chumi penceng lok kadong ka be area na kaching thur ji phansi kini Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN pen searching hai lo lasi alang litum ni pan aswar pune pe tapen ni pan apalang nji phansi aswar pune pe lasi ni basuri suri ka